ХӀета и Шамил вег, кхин вег, массо а инца и вай, и лоьмаш дац, вай лоьмаша, и тӀемало, и хьалха бевлла хилла болу къонахий, и локомотиваш эр ду-кх вай царах. Уьш мел берш вайна юкъахь хьалакхиъна ма буй. Массарна а вайна бевзаш бу уьш. ТӀаккха церан истори а евза вай, церан дайш бевза вай, церан ворхӀе дайш бевза вайна. ТӀаккха уьш мичахь лелла а, хӀун лелийна а хаьа вайна. Масалан, бан вай. ТӀаккха ойла е, Докка ву, масалан. Докка ву, и лам чохь волла, хӀа. Цун истори массарна евзаш ю, цун жизнь евзаш ю, массо а девзаш ду, да? Мичахь хӀун ду? Шен махкахь тӀом баьлла аьлла, хьан цӀа а веана, масалан. Цу цӀа лам чу хьала а ваьлла, оцу лам чохь, масалан, 10-15 шарахь лела а лелла, цу тӀехь дӀакхалххалца дӀалелла иза. И дӀакхалххалца цунах и къамелаш юьйцуш лелаш нах бара-кх. Цунна букъ тӀехь къамелаш деш, цунна букъ тӀехь бухтанаш деш. Нанехь дина дуй, цунна вертолет хьа а догӀий, цунна вагон вахь юьллий, иза цхьа общий сказкаш юьйцуш, цхьа ойла йича. Цунах и нах вай къоман, вай хӀун ала гӀерташ со, вай къоман юкъахь бевзаш бу и къахьегна болу нах. Иштта Делан элча а хилла хьуна вевзаш. Делан элча царна юкъахь, оцу къурайшичийн юкъахь хьалакхиъна ма вуй иза. Садикъул Амин бен цунах олуш ца хилла хьуна къурайшича. Садикъул Амин. Садикъ бохург цкъа а харц ца луьйш бакъверг бохург ду, Амин бохург тешаме бохург ду. Харц ца луьйш тешаме верг ву иза олуш, цунна цӀе хилла-кх иштта Садикъул Амин аьлла, цунна кличка хилла-кх. ТӀаккха иза муха олу, цхьа банк муха хуьлу, массара а шайн даьхни единогласно доверять деш. Иштта сага а хилла иза. Даже Делан элча махкара воккхучу хенахьа, дукхах болу къурайшичийн даьхни Делан элча волчу вахьдиркина хилла-кх аманатан. Ойла е, то есть шен бух царна вевзаш хилла иза. Шен бух царна вевзаш хилла, цунах нах тешаш хилла, амма хьо дин дуьйцуш вуй, хьо нах дикане кхойкхуш вуй, хьо бакъдерг тӀедаккха гӀерташ вуй, оцу меттехьа уьш бӀарзлай, царна хьан тайпа а дийцала, хьан тукхам а дийцала, хьо мичара ву а дийцала, хьуна ярлык Ӏа тӀекхуьссича, царна бен ца хета.